filohan'ny Sojabe Andriamato Andrea miary Luc no metsika fitenenana mba hitondrany hevitra eritreretony tokony fampizarana ho an'ny mpanaraka ny mpandarana. Misaotra amin'ny fivolagna. Ny raha ambarako eto alahelo ary ampitaiky aminao zany Andriamato filoha. Ny raha mampalahelo atako teny farany aminahy ny ologny fanjakagna mamahindalitry mamahagna lenga milaza lenga tatitry aminao. Ary zany mihitsy no miteraka korontagna eto tsy filaminana eto Madagasikara. Tsy atako sofia fo. Indrindrandrindra amin'ny sofia io ao. Fontry hosoko lenga tatitry tonga aminao akao fa milaza fo milaminy any sofia. Miangavy anazy Andriamato filoha. Ala ologno tsarabe re ologno reo ministère reo. Izy eke io voapiroko tanteraka eky fo hosoko ny zavatra ambaranao regnina tanteraka fo olefaka ny olo namozy io araka ny voalazan'ny ministre zaninao. Zahay vahoaka indrindra zahay Sojabe tsy olefaka ny olo namozy io na namoniny maty aminay agny. Zahay to tsy miaro ologno le namono polisy io. Fô izy ataovy tsarabe fagnadihadiagna amle nagnano azy. Fô ny maro aminare i manambotr'ologno mahazo olo tsy nagnano azy. Magnano azy edy ologno mandeha telonjato isam-bologno tamin'ny voalohany. Nampandongoalifigny, nampandadegny zay mizike mbola misy l'hôpital fogna marary. Makoakoaka loalitry jiaby. Nefa raha nevite ologno araky telopolo tafiditra akatontsy. Firy ny ologno nitanagna farany? 5. Magnino ma fagnadiadiagna magnanjany tsy natatagny fotony? Ndesy fampizaliagna ologno. Very zo tanteraky le ologno ary zaza mambehy vavy no nindesigny avy tagny, zaza tsy ampitagny no iterena hamosa raha tsy tokony ambarany. Igny avake ndesigny tatitry aminao. Mboa misy miainga avy amin'ny ologno nandraha reto ministre eto no mitariky tsy filaminagna satria milaza hosoko tanteraka zareo aminafo milamigny raha atao ato, milamigny raha atao ato, nefa tany tsy mandra. Ampamarana. Misy milaza koa hamafisiko teny mon père io. Resaka politiky. Dorotrano tsisy politiky. Vinoagn'ologno tsisy politiky. Ny politiky dia resaka propagandy, promesse tsy tanteraka, raha nampanantenegny tsy vita, zany ny politiky. Zaha azo zongizomigny amin'izany politiky zany zaha ambariko le ologno magnano za hoe politiky. Mitsangana amin'ny mahasojabe ara-drazagna zaha. Fô izy koa fa raha tsy manjary, ka handigny olo mpagnano politiky dia hamosa raha tsy manjary. Anefa zahay nandeha tsapato amin'ny ologno magnano politiky. Hitsangana fogna zahay to, hivolagna fogna zahay to amin'ny tsy fanjarian-draha miseho aminay. Satria raha mipaka amin'ny taranakay, mipaka aminay, na ino. Ary ino tegna problème aminay? Ny tsy fandriam-pahalemagna io sy ny fanagnantany. Io edy ny raha anda miteny eto nandeha tsapato aminao Andriamato filoha. Io koa fa tsy vaka aminay, tsy mipaka aminay izy karazan-draha roa zany. Ny fanagnantaninay, tsy azonay amegny ologno, ny fandriam-pahalemagna fanagnanay, voaribariban'ny ologno zay tsy tokony hagnano azy, lazegny milamigny fogna. Tsisy tombotso any velivelo zaha azonay aketombotsike za mivolagna zany. Mbola tsy tara Andriamato filoha. Amboaro ny programanao, mbola tsy tara. Vogno zahay toy handraisy hiaraiasa aminao ary hagnentigny ny vahoaka. Tapaka tanteraka Sojabe io ny resaka hatezeram-bahoaka io raha toka mifagnatona atsika. Tapaka io, ologno aiza re io. Izy ko voafehina tanteraka reto mpitany filaminanao sy ny fitsaragna reo, samy mafehy fanjakagna lohaka anazy edy anao. Voafehina azy re fo tsy hagnano raha tsy manjary. Mbo zay olo tondronay magnano raha tsy manjary. Nagamadiniky ninay mangalatra magnano raha tsy manjary mamono ologno. Tanagna ara-dalagna am'izay tokony raha heloko natany. Na ny fitondram-panjakagna nagnano raha tsy manjary, tondronay maso. Ino olo nagnano azy, ino nagnano zany.
izy ko mbo tanoanareo raha koragnina sojabe toy mamy fagnatany fo alotsika samby hiditra ndraiky tompona ndraiky fo aza ilikiliky zay sojabe fo satria fanagnany inay na ny ologny inay aiza mo ny hagnanaovana tsy hiaro io zay sy zay koragnanahy monsieur le président miangabo zahay sojabe agny amin'ny Fato Sofia mba ame ologno zay tokony hifandinihanay handraisantsika anjara handaminy toko rontogna toy hanapahantsika n'olo magnano raha tsy manjary na avy amin'ny vahoaka zanakay na amina refikin-dram-panjakagna aloha fampitahindraha koragny mba hisian'ny filaminagna fô mbola tsy tara ary za taoela zany atoro maraigny afaka maraigny roro isaka district zay district fito io hiverinay fa mahalamigny raha zany ary manana stratégie indesiny handamigny zany tsitsy anio hatizera-bahoaka na fitsara-bahoaka araka ny volazanareo azy io fô vitanay mamoagna io raha tegna samy tapa-kevitra atsika sotra to